まもなく2番乗り場に電車が到着します。先公園へ曇りに行くんだって。黄色の展示会までお下がりください。冬が大好きな動物たちと触れ合うの。ただいま到着の電車は3シート3本です。次は
到着の電車は3中号和歌山市駅です。次は天神ヶ谷に停まります。The train now arrives is stopping at Wakayama-shi. The next stop is Tengachaya.